Situasaun atuál iha Portugal daudaun ne'e, Prezidente Repúblika Portugal, Marcelo Rebelo, disolve Parlamentu Nasionál hodi hakat ba eleisaun antesipada ne'ebé sei realiza iha loron 18 fulan Maiu. Ho situasaun ida-ne'e sei la afeta ba programa governu portugés nian iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Embaixadora Portugal ba Timor-Leste, Manuela Bairros, ba jornalista, bainhira remata akompaña Komandante Jerál Guarda Nasionál Republikana husi Portugal, Rui Alberto Ribeiro, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Segunda ne'e. Embaixadora dehan maske Prezidente Repúblika Portugal, Marcelo Rebelo, disolve ona Parlamentu Nasionál hodi hakat ba eleisaun antesipada ne'ebé sei realiza iha loron 18 fulan Maiu, maibé la afeta programa governu portugeza nian ne'ebé hala'o iha Timor-Leste. Daudaun ne'e situasaun polítika iha Portugal la'o ladún di'ak, nune'e implika ba governu portugés, lideradu husi Luís Montenegro Mono, no Prezidente Repúblika Portugal, Marcelo Rebelo mós, disolve ona Parlamentu Nasionál hodi hakat ba eleisaun antesipada ne'ebé sei realiza iha loron 18 fulan Maiu. Nia dehan kooperasaun husi Institutu Camões, kooperasaun setorál, la afeta husi situasaun polítika. Mezmu ho mudansa iha nivel polítika, kooperasaun iha área prioridade sira dezenvolve iha Timor-Leste kontinua la'o. Programa husi governu portugeza ne'ebé implementa iha Timor-Leste daudaun ne'e mak hanesan konsultóriu de língua para jornalista, no portugeza mós fó ona apoiu ba Timor-Leste iha área oioin, hanesan iha área edukasaun, justisa, saúde no seluk tan. Emerenciana Pinto, STL News.